Assalamualaikum. Sebelum nonton video ini, tarik napas dulu, baca bismillah. Oke teman-teman, siang ini kita akan makan nih di rumah makan Bang Madun Oseng. Ya, nih sama Bang Oji Sembako nih. Oh, bareng Bang Oji Sembako nih ya. Nanti ntar ketemu nih. Nih. Oh, jangan. Nih. Artis kita nih. Subhanallah. Kita mau makan di sini. Renong. Ntar dikasih menu spesial ya sama Bang Adun. Iya, ini ketemu. Pertama doang ketemunya dulu. Iya, pertama ketemu. Bapak sehat. Apa kabar nih? Iya, baik, baik. Okay. Yang penting Bapak baru sehat. Oke, gua sehat. Amin. Oh ya, semangat buat Bapak Haji. Sehat panjang umur. Amin. Berkah selalu umurnya, makin sayang sama anak mantu, buat anak banyak rezekinya ya. Ada yang ogah banget lihat Bapak Yusuf kawin lagi. Ya ogah banget, jangan biarin. Kalau jangan nggak mau punya matiri. Kagak, matiri mas kita juga ya. Pokoknya semangat ya Bapak Haji ya, sehat, insya Allah. Tapi sebenarnya sih kalau nggak nikah lagi ketemu sama malu di akhirat. Nah. Ya. Tapi kalau nikah lagi ya udah bini dua. Ya paling gua yang bini tua, bini mudanya kagak dapet. Iya. Kalau bini tuanya pasti dapet. Ya, ketemu. Hah? Buat ketemu kan? Kalau adil ketemu, kalau nggak adil nggak ketemu. Makanya anaknya biar pada ikhlas. Susah banget jadi orang ikhlas itu gampang. Nah, lah gua ditinggal mati sama emak gua, baba gua 4 bulan nikah lagi. Apa gua kagak boleh, tapi kalau gua pikir-pikir ya iya, daripada baba gua jinak, daripada baba gua berdosa. Nah, kan syahwat lebih bahaya daripada lapar. Nah, syahwat lebih bahaya daripada lapar, makanya syahwat tuh diutamain. Apalagi baba lu namanya masih gagah. Ya, udah biar jadi nikah lagi asal orang bener. Masih bersama saya Oji Sembako. Nih, Oji Sembako. Oh, ini Oji Sembako. Sembako. Bersama saya Oji Sembako. Bersama saya Nyakopsa dan Oji Sembako. Bang Oji Sembako. Ya, semoga sukses selalu. Sukses buat Bang Oji Sembako. Ya, buat semua nih yang demen banget nonton YouTube, jangan lupa lo subrek, lo like, lo komen yang baik-baik. Buat YouTube-nya Den Bizar. Ya, konten yang menarik, konten yang asik. Ya, yang penting mah kita bikin kontennya ikhlas. Ya. Jangan lupa bersyukur, insya Allah berkah. Ya, komen yang baik-baik, jangan sampai julid sama orang, biar supaya kita kita semangat bikin kontennya. Oke, makasih. Buat anak muda, terus bikin konten, jangan takut sama haters. Oke. Udah. Nah, itu dia Bang Madun teman-teman. Nah, kali ini kita akan makan ke dalam ya. Kita lihat menu-menunya nih teman-teman. Yang pasti di sini jengkolnya mantap, jengkolnya. Ya, nanti kita pesen dulu, kita cari tempat dulu. Oke, bye-bye. Nah, ini artis kita nih lagi sembako. Sembako yang jeruk laut. Nah. Kita nyobain asam Bang Madun. Diajak sama Bapak. Mama apa Isa? Coba nasi lagi. Nas. Nas. Ini saus padangnya enak banget. Jengkolnya. Oke, oncom. Ini kak, togenya kak. Jengkol. Legit. Pakai nasi bang. Kalau tempatnya masih sederhana tuh, kayak papan dulu. Tapi rasa masakannya mantep di Madun Oseng. Ini adanya di Poris ya. Makan nasi lagi. Gede banget ikan, kirain mah kecil. Hah? Alhamdulillah. Mantap. Ini mau gimana? gua. Dari kalau habis jalan, kata ngeliatin video kita mulu dah. Nggak tahu ah. Pengen banget makan. Ya, kapan-kapan kita ke sana ke rumah Abang. Undang ke rumah Abang. Ya, ntar diundang kalau ada acara. Ngibur-ngibur acara arisan kayak apa kayak. Banyak mah gampang. Oh, siap. Oke. DM. Oke. Lagi gratis.